maçı musay. Mana meselay Kayin û Habil tofûn Nuh ra ma Musay. Guna çiyo xirav û pîs. Guna Kayin senî girot xwe dest, ma dişkun bik xwe dest. Yaz ayek tofûnut merd, maz eşkên seyyin homay dek xwevîra. Inik ma eşnawît û ma dî, in munên gunayûn ma. Ferq gunayûn ma û yin çin. Kayin senî gunekar ib, maz seyî gunekar. O ayek tofûnut merd, maz seyîn merkên heq. Cezay homay mar, cehennem û adîl.